Kira-kira kalau dokter gigi nggak ada yang sakit gigi, payu mah tuh sakit tuh ya tuh. Dokter gigi 5 tahun eueuh anu nyeri huntu kieu we. Kumaha dok mun cenah usad teh pasien kumaha tuh abdi nyeri waos sorangan tuh. Ya jenjing nama nyeri huntu sorangan heuh pasien atuh. Ku Allah dipasihan pasienna, ku Allah dipasihan masalahna. Karena apa? Karena untuk mendewasakan manusia itu perlu kesulitan hidup, Pak. Baru dia akan dewasa, ya. Jadi harus percaya Allah, percaya diri, percaya Allah. Ibu ayeuna cantik teh 27, engke 72 mah cenah leungit jadi antik. Mohon cantik neng, iya 27, 72, meni antik, beres. Orang belajar itu bukan untuk bisa mengelilingi dunia, tetapi orang belajar itu agar dunia mengenal kita. Kalau ibu bapak ingin mengelilingi dunia, tong bujeng-bujeng sadunya, sagarut ke can kapapai kabeh. Orang Garut saja belum tentu, satu kabupaten saja itu bisa dia itu terdatangi tempat-tempat yang paling di dalam, nggak bisa. Jangankan kita bapak-bapak ibu-ibu, mungkin saja pejabat pun belum ada yang sampai tiba di tempat-tempat yang mungkin tidak pernah tersentuh. Kenapa? Karena manusia itu kan ada keterbatasan untuk mengelola dirinya. Tapi kalau kita itu belajar agar dunia mengenal kita. Siapa yang kenal Bilal? Seluruh dunia. Siapa yang kenal Ibnu Mas'ud? Seluruh dunia. Aya kacarioskeun Abu Hurairah sareng Bilal traveling, jalan-jalan ke luar negeri. Gak ada. Bilal gak pernah. Malahan dia itu apa? Dia berada di masjid setiap hari. Abu Hurairah berada di mihrab, keluar masjid, keluar atau masuk mihrab begitu. Tapi sadunya apaleun ka Bilal, sadunya apaleun tinggal ibu ka Abu Hurairah. Kenapa? Karena belum terceritakan bahwa Abu Hurairah kantos ka Paris, ya, kantos ka Seoul Korea, kantos ka Guangzhou Cina, belum pernah. Malan hadis ge utlubul ilma walau bisin doib eta ge geuningan saurna nya. Carilah ilmu ke negeri Cina ge geuningan saurna ge doib eta teh Pak. Artinya Bapak Ibu, kita ini belajar itu bukan jadi biarkan dunia mengenal kita. Biarkan dunia mengenal kita. Makanya manusia itu adalah long life learning. Manusia itu adalah setiap hari itu dia panjang belajar itu. Enggak boleh berhenti, Pak. Minal mahdi ilal lahdi. Minal mahdi teh dari mulai buayan sampai nanti dimasukkan dia lahat. Jadi lamun aya jalmi geus eureun diajar, geus eureun mayunan hirup sakitu we. Nya, nya eureun mayunan hirup keur naon atuh Bu? Naon da tinggal di domba ge sarua harirup mah. Kenapa? Tapi dia tidak belajar kan? Kambing tidak pernah belajar, can aya kacaritakeun bedoma ngarariung tolabul ilmi. Ya, enggak ada. Kenapa? Dan ini jangan sampai kita itu lebih sesat daripada apa yang disampaikan oleh Al-Qur'an. Bahwa kita itu long life learning, minal mahdi ila lahdi. Yaitu dari mulai buayan di sini. Makanya orang tua dulu itu begini Bu, kalau ngais murang kali kan neleng nenggung, gera gede gera jangkung, gera sakola ka Bandung. Eta geuningan jararadi ka Bandung. Padahal di dia eta teh di aisna teh di dia. Karena apa? Ini mahdi kan. Ini proses education, proses bagaimana dia sedang belajar, learning life. Dia berada di sini. Dia neng depikeun ka jaradi ka Bandung da geuningannya. Urang Garut geriah penuh di Bandung Bu. Ya, kenapa? Karena itu diantaranya. Ada sebuah riset internasional di Medicine British bahwa ternyata kalau ibu punya anak laki perempuan, lalu kemudian air susu ibu beda dengan air susu ketika kita punya anak laki-laki. Makanya kalau ada anak laki-laki yang disusui oleh seorang ibu yang dia anaknya lagi menyusui perempuan, maka si anak laki-laki ini dia bisa terjadi semayu, dia bisa menjadi waria. Kenapa? Karena air susu yang keluar dari seorang ibu yang air susunya dia punya anak perempuan, itu kalau dia diteteki kepada anak laki-laki itu kan terjadi karakter yang berbeda. Tekengeng, naon margina, margi cai susu cai nen murang kali istri mah beda kandungannya jeung cai nen murang kali pameget benten. Dan ini ditemukan di mana? Atau di Amerika. Di Amerika itu ada orang yang berebut anak laki-laki dan perempuan. Ya, jadi dia anak laki-laki dan anak perempuan. Dua-duanya bingung, mana anak saya? Yang satu mengakui ini anak saya laki-laki dan satu lagi dia mengakui anak perempuan yang saya. Akhirnya kenapa? Karena pada waktu itu ada kurang lebih 125 ibu-ibu lahir bareng. Bingung nu mana cenah budak abdi eta cenah. Lalaki awewe poho deui sigana bakat tingku loba anu ngajuru. Jadi asup-asup we meureun kanu inkubator burunya. Nah, akhirnya apa? Lalu kemudian dia mendatangi seorang profesor, lalu dia mendatangi seorang profesor belum ditemukan juga. Datanglah seorang syekh dipanggil pemuka agama pada waktu itu. Apa jawabannya? Ambil sampel air susunya. Kemudian begitu diambil ternyata dia ketemu ibu laki-laki, yang ibu anak perempuan. Kenapa? Karena lidzakari mislu haddil unsayain, karena air susu laki-laki itu 2 kali lipat daripada air susu perempuan. Nilai kandungannya itu berbeda. Nah ini kan
kan Mahdi namanya ya. Ini Mahdi namanya. Jadi lamun di lemur masuk aya ngenenan murang kalinya. Lamun anu ieu teh saat kade cenah urang nenan ku emak. Ya kade cenah emak loba keneh ya tinggal cenah cinena. Da barudak ayeuna mah sararaat cinena Bu. Teu kaos kapungkur Pak. Teu kapungkur mah nepikeun ka cinen teh di naon nepikeun ka dipiceunan bakat tingku loba. Da sepuh kapungkur mah tuh tuangna ge daun katuk, daun gedang, daun sampeun nu hararejo. Budak ayeuna mah seblak setan, tahu jurig, mie genderuwo, kuntilanak. Jadi cisusu teh geus beak ku jurig di jero. Ya, iya kan itu kan cara makannya saja sudah berbeda. Pan di kapungkur mah henteu Bu tinggal ini cinen teh kan dipiceunan geuningan di dapur teh nya. Ari ayeuna mah wah Bu tinggal sararaat budak ayeuna mah. Eta. Nah margina eta sok nyeblak setan. Nah, sampai gimana? Nah, kita tidak tahu dulu Bapak Ibu, ilmunya tidak tahu. Begitu nanti ada anak laki-laki dia nenannya ku ibu anu merangkalina teh pak istri. Nah, itu akan terjadi perubahan karakter. Karena air susu itu kan ngalir karena darah. Nah, air susu itu ngalir karena darah. Kenapa? Karena beda kandungan begitu kan, nutritionnya beda. Coba di sini kalau ada ahli ya silahkan, biasanya bidan sok nalitinya, dokter sok naliti, coba teliti itu Quran itu seperti itu. Tah murang margi ayeuna mah tos digentos ku cai susu sapi, dapan sararaat ayeuna mah digentos ku cai sapi. Tah mata kete budak teh saruang kita jadi ayeuna mah kos sato budak ayeuna mah Pak. Betul Bu, kenapa? Ayeuna mah pok torolong murang kali teh, pok torolong mun aya kahayang teh kumaha we sato gitu kan. Lamun aya kahayang teh bisa dingkekeun. Kenapa? Kan itu karakter dari air susu yang dia sedot setiap hari ya. Makanya di Umul Qura itu kalau ada orang yang mau ninyu susunya dari binatang itu dia ninyuna tidak langsung diucap heula gitu kalau tawaf bari ngadoa Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Ieu mah da budak cerita langsung asupkeun kana dot dikitu potok budakna teh kieu. Nya budakna teh kitu we gitu. Ngadoa heula Rabbi habli minas. Kenapa? Bagaimanapun itu kan air susu dari mana? Dari binatang kan, begitu kan. Karakternya akan nyalur ke dalam tubuh manusia. Walaupun kandungannya diteliti, tapi tetap saja nggak bisa bohong Bu. Ini gejala yang seperti ini. Lihat ngobrol sama guru-guru, sama ustad. Ayeuna mengajar budak ayeuna beda jeung budak kapungkur. Budak kapungkur mah caricing atuh 7 jam teh dina kursi teh tarah celincing cat. Budak ayeuna mah atuh wah nebeun ka lieur atuh. Nya si muguring lira di pesantren ninggalnya mun murang kali ngaulang teh Pak cenah ini capek cenah Bapak itu budak itu ieu budakna teh lihat sih kos belut gitu tuh. Nya guru udah 8 ngagaloreh kabehanana ku budak hiji kapungkur mah tinggal budak 40 ku guru hiji ge beres atuh. Ayeuna mah ya Allah nepikeun ka kitu tah eta teh ti mana tah cinen teh Pak, cinen eta teh pangaruh cinen teh nya. Makanya sekarang banyak anak-anak ataupun perempuan yang dia minta apa Bu? Minta transaksional dengan calon suaminya. Kalau saya menikah dengan kamu, saya tidak mempunyai anak. Itu namanya child free. Ini sedang tren di mana-mana. Child free itu adalah perempuan yang saya mau menikah dengan Anda, tapi saya tidak mau punya anak karena dia kenapa? Karena dia tidak mau ngurus anak, dia tidak mau menyusui. Ini udah ada Pak, selegram sekarang udah begitu Bu. Ya murang kali sok cenah hoyong ka abdi nya syaratna naon tong boga budak. Naon marinda? Karena ini dia tidak mau rusak badannya. Tidak mau rusak badannya dan dia tidak mengurus anak dan dia tidak mau kemudian apa ya air susunya dia habis oleh anak. Itu child free namanya. Di Thailand, kemudian di negara-negara barat itu udah tren. Jadi dia menikah nggak punya anak. Begitu ke sepuh kapungkur mah tinggal budak 18 teraruksak awakna biasa we atuh nya punya nya budak aya 15 ini kan biasa we geuningan teu sugan marewotan teu nya punya jarah raja we malahan masalah rehat. Kenapa? Semakin disedot itu semakin racunnya keluar dari tubuh dirinya dan itulah Quran menyatakan 2 tahun ini sebagai detok yang sangat hebat. Nah cuman ini persoalan hidup manusia. Makanya ibu bapak ini long life learning. Hidup tidak boleh berhenti belajar. Saya kemarin berapa bulan yang lalu saya ngisi ada kasus anak yang sangat hebat sekarang. Saya ngisi dengan reserse saat itu ada anak kasusnya apa Bu? Anak-anak dulu itu kan kalau mau mabok pakai aibon, aibon disedot gitu kan. Nah itu kan rusak paru nanti. Dan sekarang sudah ada undang-undangnya. Kalau anak-anak ketemu gitu kan itu bisa kena undang-undang. Itu setelah dia tidak bisa beli pel dan beli arak, pakai aibon. Nah sekarang aibon udah ketemu lagi. Sekarang udah ini Bu. Udah berbahaya itu. Apa yang terjadi? Saya langsung ketemu dengan orangnya. Jadi si anak ini tidak pakai aibon, tapi pakai softtek. Iya. Jadi softtek itu dileop.
kemudian udah dingin diminum, itu playnya lebih daripada dia pakai iPhone, Pak. Ini anak sekarang luar biasa ini ya. Ibu bapak mungkin kaget, saya sendiri langsung, Pak Ustadz tinggal. Nah itu, deh gimana katanya, enak banget katanya, kalau udah minum ini enak banyak. Kenapa? Kandungannya luar biasa Bu, itu softtek itu Pak, pakai softtek di leo ngaya Cipanas, kayak rada tiis dileueutkeun. Itu dia seperti mabuk arak itu Pak, malahan lebih dari arak. Tapi softteknya yang baru, kalau yang bekas itu lebih. Ya, lamun anu urut mah leuwih eta mah sigana udah goler langsung teh hudang-hudang mah. Ini yang baru gitu Bu ya kadek Bu. Jadi kalau nanti ibu bapak nanti di warung atau di rumah kehilangan softtek lalu punya anak laki-laki, ini bisa saja. Kenapa? Karena kita tahu itu dari masalah anak kan. Kita tahu dari masalah orang lain. Saya jadi tahu juga karena ada masalah. Makanya hati-hati saya jadi oh iya gitu. Kenapa Bu? Itu bisa seperti itu. Dan ini bisa masuk ke boarding itu Pak, kalau kita tidak teliti bagaimana. Makanya ibu bapak belajar tidak boleh berhenti, betul. Ini yang membuat kita pengetahuan bertambah gitu kan ya, ibu bertambah begitu. Nanti ibu kalau kehilangan softtek nanti harus curiga, lamun teu ke budak ku incu bisi ku bapana. Ya seperti itu. Nah ini mudah-mudahan semangat belajar ini di PC ini ya, otonomnya ini semangat teruslah. Alhamdulillah tadi sampai di sini penuh pengajian, saya seneng, bahagia sekali. Dan saya minta karena jadwalnya udah padat, mintanya yang di closing saja. Alhamdulillah tadinya tidak ada karena udah habis. Ayah sing teh dinten deui dinten Rebo soke bade dicanak mah. Terus ayah cenah Ustaz Jai, Ustaz soke udah gilirkeun we. Mun tiasa, alhamdulillah saya bisa kesini ya. Dan ini sebuah keberkahan. Ku usah didoakeun sadaya nanya cing paranjang iswa. Da jalmi nu nuntut ilmu mah sok panjang umurna sakitu. Minimal lamun geus maot ge inget keneh sakitu. Iya kan sok ngaji, sok katingali dicuru kan nya ge bari sare teu naon. Nang minimal jadi aya we di dieu napel tuh sah. Si bapak itu si ibu eta mah ngajina ge tara eureun di juru we tempatna tara bisa kusnul batur eta mah naon margina ngeunah nunutanana. Nah seperti itu. Dan jangan dipaksakan, kalau emang ibu bapak ngantuk jangan dipaksakan untuk melong ustadz. Silahkan berdoalah masing-masing dengan tenang ya. Nanti ustadz beres robana tinggal alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kan enteng hirup mah, life simply harus dientengin, jangan diperberat, jangan hayang ningali ustadz dikieu-kieu geus lieur kana otak engke balik di dia teh jangar tuntunan enggak, silahkan berdoa aja. Dan bagi saya tidak akan memaksa begitu apa, malahan namun kulem sadayana ngeunah ka ustadna mualilah. Ya begitu, saya kan gitu Pak. Anak saya kalau begitu, kalau anak saya itu apa hari ini nggak mau sekolah, kenapa dek sayang? Nggak enak badan, ya udah tidur beres, udah tiduri saya beres, bobo budang kali teh jam 8 tiis jol cager jam 8 dah geus arasup di kelas. Ya, dari simpel sakit tuh itu. Coba kalau begini, Papa aku nggak mau sekolah, kenapa sayang? Ini nggak enak badan. Ah kenapa kamu nggak enak badan? Ini harus sekolah ya. Ini pelajarannya begini, capek Bu, capek. So kau orangnya jangan. Akhirnya si anak dipaksa mati, mau fokus, dia tidak konsentrasi karena dia sudah tidak mau sekolah. Akhirnya pulang dari sekolah dia riut asli. Tuh gitu, udah. Kenapa deh nggak mau sekolah, nggak enak badan? Ya udah tidurin ya, kamu tidur budak teh Bu, jam 8 teh geus jarejek teh kudu ka dokter non margina pan cageurna ge eta kumbung sakola sakitu ya tuh simpel namanya ibu. Daripada dipaksa, betul Bu. Kenapa? Karena dulu saya di pesantren lagi di asrama pun guru nyebatkeun kieu, dah hirup mah sebetulna mah enteng, nu berat mah pikiran. Hirup mah model ateul tinggal digaro. So geura ibu lamun ateul bapak garo beres gitu, geus moal loba naon. Ieu mah geura ateul teh kunaon nyebet ateul, lieur di pikiran mah tuh. Ya kan anak yang nggak mau sekolah ya gimana? Apakah merubah rankingnya? Tidak. Merubah edukator? Tidak. Dia bertahap kan belajar itu kan. Dan akhirnya dia pun mungkin ketika kuliah dia mungkin bisa lebih cum laude, dia bikin pinter. Kenapa? Karena kan tidak ada tekanan dalam hidup itu. Kenapa Bu? Lamun aya murang kali aya PR, sok budak mun aya PR tanya ku urang, ada PR enggak Pak? Ada berapa halaman? 5 halaman. Ka dieu kerjakeun ku urang. Kayak budak ngarasare tibra. Mohon budak tekan bahagianya, jazakumullah dan kasiro papa ya PR-nya beres dia sok bobo ada ya, nanti supaya besok bahagia pul alton bangunnya beres. Alhamdulillah Bu, budak teplong gitu. Non sababna begitu datang ke sekolah ditanya sama gurunya, ini PR-nya kok bagus-bagus, tulisan siapa? Tulisan papa. Kenapa dikerjain sama papa? Bilangin aja karena PR pekerjaan rumah di imah mah kusaha we.
Ya, da bongan apa pekerjaan rumah di bagaimana imam aku usaha bebas. Nya salah guru atau ditah dikerjakeun ku budak. Ari di bumi mah aya pembantu, aya saha punya indungna, aya lanceukna, bebas sakitu we. Makanya peraturan sekarang diusahakan katanya guru tidak ngasih PR. Ya, perda pendidikan sekarang mau tidak boleh dikasih PR. Kenapa? Karena itu diantaranya. Dan tesis saya meneliti PR anak yang sering anak kencing malam. Salah satunya eta. Jadi budak berek sare kabawa beban. Tungtungna hese hudang murang kali teh subuh teh. Gugahna teh sesah daya beban bade bobo. Kalau anak tidurnya atau bangun tidurnya ingin bagus, jangan ada beban mau tidur, itu aja kuncinya. Dia berikan hormon dopamin sebelum tidur. Salah satunya yang membuat beban anak apa? Ada pekerjaan-pekerjaan yang belum selesai ketika besok dia akan kembali ke sekolah. Itu yang dia mumet kalau begitu. Makanya ada penelitian di suatu negara 40% anak meninggal hari Senin. Iya, anak banyak kecemasan berlebih hari Senin. Itu diantaranya apa? Beban-beban dia mau hari Senin. Jadi diurang ya beredak teh poe Senin teh harus gugah teh sarusah. Jadi poe Senin teh siga nu beban aslina. Jadi begitu Sabtu jeung Minggu babari sare teh jeung gugahna teh garancang Minggu mah. Kenapa? Karena tidak ada beban kan? Dia libur, dia ini kan happy kan? Kan dia bahagia kan begitu kan? Dia bahagia begitu. So ibu, dasar gitu. Murang kali, Pak Ustadz gimana membangunin anak saya? Katanya bangunnya siang wae teh subuh cobian. Lamun budak piknik, jol hudangna jam subuh. Budak piknik, hudangna subuh. Dia besok ya kita ke derajat. Ada harudang jam 4 atuh Pak. Jam 4 harudang budak. Ada kok udah bangun kan mau piknik tuh. Berarti bisa geningan. Tak bisa geningan hudang jam 4. Berarti unggal poe kudu eta. Ya maksudnya bukan pikniknya, masukin hormon dopamin kan, piknik ke hormon dopamin. Di Swedia itu anggaran piknik itu diatur oleh pemerintah Pak, dikasih. Jadi lamun aya nu kararieu barudak teh tara piknik langsung dipiknikeun. Nya di urang mah geura 3 tahun sakali kakaraha geura piknik nya puguh atuh. Nah itu salah satunya ya, ini stimulasi kita begitu. Da ibu ge bapak di dekat wis kitu nya. Itu aya wajah-wajah menanti Lailatul Qadar dan wajah-wajah menanti THR. Ya, aya dua wajah itu alhamdulillah. Yang menanti Lailatul Qadar nanti 27 ya malam nanti. Ada yang can aya THR ya abdi. Beda banget teh. Ya. Jadi apa tujuan manusia? Nah, kenapa saya bahas dulu dari sini? Kan yang paling pokok happiness kan, bahagia. Di akhir Ramadan itu kan yang paling pokok itu. Dek kenging Bu, rek lebaran rarudet. Rek lebaran teh rarudet teh kumaha? Rek lebaran mau kudu bebas, kudu bahagia. Rarudet ningali hayam maruyung. Da ka hayam ge milu gering atuh da urang katingali gering. Sok lamun ibu bahagia, bapak bahagia, da ento ge jararag jaga atuh. Ngadak-ngadak sarehat ento teh Pak, nepikeun kalingas. Nya ieu mah kararieu di hoream dipencit lagi atuh. Jadi karunya urang teh punya ningali hayam geramu. Kuduna mah wah hayam teh salaleger tinggal ibu. Kenapa? Ini harus saya. Kenapa tujuan manusia itu kan 4. Yang pertama adalah apa? Allah menciptakan manusia itu tujuannya satu, sukses bil ibadah. Dia harus berhasil dalam ibadah. Sukses dalam ibadah, bukan sukses dalam harta, bukan. Ibadah cing sukses. Kenalah ada loba duit mah eta mah Bu, nuturkeun nu kitu mah. Cenah itu nih suksesnya seueur artos teu ngajamin. Teu nu loba duit, nu loba pikiran. Anu teu boga duit mah ngan hiji pikiranan ge, hayang boga duit. Sakitu we enteng atuh. Sok kira ibu ngobrol yang nu loba duit da seueur ieu tinggal tuh loba gini pikiranna. Nu teu boga duit mah hiji we. Hayang boga duit. Ya begitu ya. Makanya Pak, kalau ingin membahagiakan istri jangan kasih kekayaan. Jangan kasih kekayaan, tapi kurangi keinginan hidupnya. Itu aja. Kurangi keinginan hidup, dia nanti juga bahagia. Maaf Bu ya, saya tidak mengajarkan salah. Kalau Bapak ingin membahagiakan istri, jangan kasih kekayaan, tapi kurangi keinginan hidupnya. Semakin berkurang keinginan hidupnya, dia semakin bahagia. Paham? Ibu tidak marah? Ya jangan marah dulu kan, ibu ingin apa tinggal ngomong ke salaki. Ibu hoyong naon ngomong ke salaki, dikurangan ku salaki gitu. Iya kan, yang membahagiakan istri jangan kasih kekayaan, tapi kurangi keinginan hidupnya. Sok ibu hayang naon bebeja ka salaki, engke dikurangan ku salaki kan bahagia. Pasti hayang emas ngomong. Kita kurangan eta teh ku salaki teh nya emasna. Ya artinya pangmeulikeun emas. Tuh gitu maksudna mah. Ieu gambaranna begitu. Coba Bu, kenapa perempuan banyak rudet? Loba kahoyong sakitu we. Loba kahayang, da lamun geus teu boga kahayang mah sok geura tingali tenang. Sok naon deui atuh Pak? Kenapa kuncinya itu. Jadi sukses itu pil ibadah. Dia harus dalam ibadahnya.
Yang kedua, confident. Tujuan Allah menciptakan manusia adalah confident. Dia percaya diri bahwa hidup kita ada harapan lebih baik. Lihat di Quran, hampir semuanya pakai la'alla. La'allakum tattaqun, la'allakum tashkurun, la'allahum. Kenapa? Taroji ini harapan. Maka confident. Bapak ibu akan lebih berkah, bapak ibu akan lebih bahagia, anak-anak kita soleh. Kan harus ada harapan dulu, harus ada confident dulu. Kalau tidak confident, nanti kalau orang sudah confident, sudah percaya diri, nanti akan PA, percaya Allah. Nah, sambungkan antara percaya diri dengan percaya Allah. Orang yang terlalu percaya diri, tidak percaya Allah, itu juga akan bermasalah. Ini pede tinggal di Hollywood hancur Pak. Namun sebabnya terlalu percaya diri tapi dia tidak percaya Tuhan. Orang Hollywood kan ngomong begini Pak, Bu, orang Hollywood ngomong begini, I don't need the God, atau saya tidak butuh Tuhan. Itu kan 2 hari setelah ngomong gitu hancur semua Hollywood. Pila-pila ratusan miliar ya Bu. Sampai ada pila yang harganya 1,4 triliun itu hancur semua. Jenner ini artis termahal sedunia. Dia punya pila 675 miliar di sana. Hancur dia. Nangis kemarin dan dia ngomong langsung, I don't need the God, saya tidak butuh Tuhan. Begitu sudah hancur, apa yang dia cari? Where my God? Di mana Tuhan saya? Kayak gitu. Ya, jadi ulah percaya diri ting. Kedua percaya Allah. Gampil. Logika kemarin di Arab Saudi kenapa ada tabrakan begini? Karena kita kan tidak tahu. Ya, terang Bu, tinggal umur manusia kadang-kadang. Ini kan bis dari sini. Ini kan jarang di ditu atau tabrakan kieu Bu. Di ditu mah rata-rata nabrak di ditu mah jebret di tukangan. Jarang. Kenapa? Karena jalannya lega. Dan jalannya itu kan bukan satu arah tuh, bukan ku sanes ku cet. Mun di urang kucet, nuyu ka dieu, nuyu ka ditu, di ditu man beda jalan, tapi logika apa ya? Itu mobil kecil ke sini deh. Ini jadi jebret begitu. Apa? Allah ingin membuat orang itu menjadi syuhada di sana. Bisa seperti itu. Kan enteng, ya. Jadi ibu nomor 2 itu, kita harus jangan pede tetapi harus PA juga. Confident harus, tapi confidentnya harus kepada Allah dan kepada diri kita, ya. Jadi lamun ibu bapak gaduh kebon, gaduh sawah, entong percaya diri teuing, ieu mah da bibitna nu sae, ceuk Allah kudu aya hama-hamaan sakitu we. Kadang-kadang teu pugu-pugu rek panen aya beurit jeung teu dionang beuritan teh jual darah ratang. Si beurit teh jual arsub. Urang teh amak-amakan ka beurit kira, wah beurit diudag-udag. Cek beurit teh naon? Salah abdi atuh. Iya, kadang-kadang begitu Pak. Kenapa? Karena kan kita tidak tahu. Padahal urang mah panenna teh unggal tahun 3 kali, begitu ku beurit sakali da langsung nyalahkeun ka Allah. Abdi mah senang geus takdirna narugel panen ayeuna mah. Tingali ari tempo ripuh nyebutkeun takdir. Ari tempo panen teu nyebutkeun takdir Allah. Jadi di urang mah disebut takdir teh nu goreng sakitu we. Nu alus mah tara nyebutkeun takdir Bu, tingali. Ya, payu dagang, jempling we begitu. Dagang teh payu takdir Allah tuh. Nah iya teh kumaha, jadi Allah teh disalahkeun teh dinu takdir nu garoreng. Padahal anu sae ge atuh da teh takdir Allah, kan begitu. Betul Bu, ini saya lihat begitu. Sok cing percaya diri supaya percaya ke Allah, ya. Saya percaya ke Allah. Kira-kira kalau dokter gigi enggak ada yang sakit gigi, payu mah tuh sakit tuh ya tuh. Dokter gigi 5 tahun eueuh anu nyeri huntu kieu we. Kumaha dok mun sedang usah daya pasien, kumaha tuh abdi nyeri wawas sorangan tuh. Ya jenjing nama nyeri huntu sorangan teh daweuh pasien atuh. Ku Allah dipasihan pasena, ku Allah dipasihan masalahna. Karena apa? Karena untuk mendewasakan manusia itu perlu kesulitan hidup Pak. Baru dia akan dewasa, ya. Jadi harus percaya Allah, percaya diri, percaya Allah. Ibu ayeuna cantik teh 27, engke 72 mah cenah leungit jadi antik. Mohon cantik neng, iya 27, 72, meni antik, beres. Mohon ya ayeuna bapak ibunya ya simkuring ayeuna ya usad laki-laki banget engke geus elna leungit usad aki-aki tuh nya ke tinggali da jalmi masa kitu we leungit sahurup wae geus robah hukum ya. Cantik itu C-nya ada, kalau C-nya hilang antik. Laki-laki itu L-nya ada, L nalingnya hilang aki-aki sakitu we atuh. Apa yang mau kita banggakan kan? Apa yang mau kita banggakan? Semua akan hilang dengan sendiri. Makanya PA perlu, PD perlu, PA juga perlu, ya. Ketiga, health, sehat. Tujuan Allah itu kan menciptakan kita sehat. Walaupun ada penyakit, yang penting sehat. Tok ibu nu penting sarehat we hirup. Keur naon teu boga panyakit ge ari gering mah. Nya da loba nu teu boga panyakit tapi garing hirupna. Ya, ibadah tara ngadoa tara ka Allah tara sugan deuheus da katingali jag-jag. Tapi begitu dia ada penyakit ini, tapi ternyata dia sehat. Sehat itu kan 3. 1, dia itu enak makan. Yang kedua, enak tidur. Yang ketiga, tertawa lepas. Itu sehat Pak. Itu kata Ibnu Qayyim. Lamun ibu bapak tilu iya tos sakitu Pak milarian di naon.
Ibu tuang bapak raos keneh bobot tibra keneh alhamdulillah tertawa masih lepas nya sok eta sehat sok ibu kok bisa kitu we aya nu gering tapi seueur panyawa tapi sisirian keneh sehat teh nya mun aya mun punya teu boga panyakit tapi kieu we sakitu pikaseureun kieu we ibu naon eta teu ibu sakitu pikaseureun cenah usan ah teu hayang seuris nah lebar ke isuk macan tangtu aya pikaseureun ayeuna heula we kaluarkeun meni didaguan ka isuk ah kanggo enjing da sok bejebul banyak batur sari ieu kieu itu aya masalah sakitu we atuh kieu we begitu beres kaluar ti dieu seserian di jalan leuwih riweuh eta mah nya leuwih eta tadi ditaruh ibu nah seserian di jalan nu tadi mah isin ayeuna we di dieu gimana kan riweuh ya begitu itu ya lepasin aja Pak lepasin Bu sok neraka tinggal ketena naon sehat. Orang kalau sudah dicabut rasa oleh Allah sakit kan? Orang kalau sudah tidak bisa tidur kan dia sakit Pak, itu insomnia gitu kan ya. Batur mah tinggal ibu hoyong bobot nuang obat sampai ada yang 1,5 juta obat untuk tidur tuh. Saking dia itu mumet banyak masalah. Kenapa? Udang malah alhamdulillah batur mah hese sare, udang hese hudang. Saya hudang mah hubarna. Ya, ibu ke Bandung ameng aya kasur pangaosna 85 juta 87 juta itu khusus bagi yang susah tidur Pak. Jadi kalau ibu pakai bakal itu tinggal dipencet keluar aromaterapi jawa bobo kayak gitu. Ibu meser kasur eta dipencet tuh bisa sarewe mikiran anu 85 juta. Jadi kesimpulan mah di keneh we. Ya, itu health ya, kita sehat ya. Alhamdulillah bulan Ramadan ini akhir bulan Ramadan jangan rudet sok kan bae can boga beli can meuli baju anyar ge keun bae nu penting bahagia karena naon baju anyar rudet di jero dah katingali baju lagi rumeuk ada di jero na rumeuk atuh hanas anyar baju tapi di dieu teh kieu we kerung gitu naon jeung lain gitu Nabi mah tapi kan Nabi apa untur wajah lihat wajah orang itu di bulan atau ketika Idul Fitri dia di gimana sumringah bahagia dia wujuhu yauma idin nadirah tinggal ibu cahayaan tinggal dan itu apa yang terjadi kata Rasulullah ini orang bahagia walaupun bajunya biasa-biasa saja kan eta inner power bukan ini gitu kan ibu tara ka skincare ge nu penting mah naon nu penting katingali pantes banget make preskare si Agnes geulis tah nya kudu ka skincare teh sanggup mah mahal 750.000 sakali ini kan ku preskare mah 7.500 eta dina iklan apa aya sakitu gareulis iklan eta geuningan iklan preskare eta teh keur ngaganti skincare ya kan agak bahagia kan nah jadi yang keempat happiness adalah happiness Allah menciptakan kepada kita itu happiness makanya di Quran itu ada apa ada muplihun ulaika humul muplihun ada muplihun innalisaimi farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih yang ketiga ada sa'adah arba'atun min sa'adatil mar'i bahagia juga kemudian yang keempat adalah mubasyir fabashirhum nah dibahagiakan diberikan kebahagiaan basyar dan yang kelima ada faiz minal aidin wal ashabul jannati humul faizun ini artinya karakter kebahagiaan itu berbeda-beda ibu bapak di World Happiness Report dunia menyampaikan bahwa negara paling bahagia sekarang itu Finlandia itu di Eropa orang-orang Finlandia banyaknya ateis tapi dunia menyampaikan bahwa itu negara paling bahagia sedunia nomor 2 Denmark nomor 3 Nederland dan Indonesia menempati 75 nggak apa-apa itu kan versi World Happiness Report itu versi dunia bukan versi Allah bukan walaupun kita nomor 75 tapi kita kembalikan kepada sumber kebahagiaannya dulu jangan lihat itu apa yang mereka jadi juara Bu karena diberikan kebebasan di dalam hidup mereka itu bebas semakin orang itu dibebaskan itu akan semakin bahagia menurut Happiness Watch Report jadi seperti itu orang makan terbebas daya aturan ya walaupun dia itu senang itu belum tentu tenang jadi mereka itu mencari kesenangan bukan ketenangan konon di satu negara itu kalau orang kehilangan itu pak nggak tidak kalau dia itu upami HP ragrag di mana wae ini nggak akan hilang karena ini hal langsung akan ketemu dan dikembalikan kepada pemiliknya jadi di negara itu tidak ada pencuri kalau kehilangan itu langsung Pak
dia kembali ini dalam jangka 10 menit sudah kembali ke tangan kita. Karena di sana kalau mengambil barang orang lain itu diganti 3 kali lipat, tidak dipenjara. Jadi lamun menakan HP ieu, lamun di sana ku anjeunna terus teu diuwihkeun engke kapenak dina CCTV, teh 3 kali lipat kedah HP-na sami jeung nu kieu. Begitu itu negara bahagia itu menurut mereka begitu. Jadi urang mah moal aya tuh Bu, tong boro-boro rag-rag leungit nu aya ge dicokot. Nya teh mata teu bahagia teh gitu. Makanya cek Nabi anu maok mah 2, hiji anu loba pangabutuh, anu kadua anu sangsara sakitu we. Jadi koruptor teh eta teh jelema sangsara sakitu we atuh. Nya matak nyokot keneh ge sangsara eta teh. Urang mah alhamdulillah apa nya jeung eueuh cokot teh lagi atuh. Ya, jadi saya tidak bangga dia wah sina yo koruptor sekian miliar, sekian triliun, tidak bangga. Jelema sangsara butuh keneh ku milik batur nya mun sakitu we enteng. Makanya di sana enggak ada kehilangan suami istri, enggak ada. Sabab lamun dicokot digantian 3 jeung kudu kitu sarua beungeutna teh bahaya mata diri tuh masalah ge eueuh nu nyokot Bu arantep we gitu araranteng. Nah dicokot ku istri ieu kudu digantian 3. Kumaha ngagantian anaknya bojo ge di ditu mah araranteng gitu. Kenapa? Kalau diambil oleh seseorang itu harus diganti dengan muka yang sama. Nah begitu. Tapi itu kan di luar negeri. Di Indonesia alhamdulillah. Kalau saya membaca Indonesia itu paling bahagia sebetulnya Pak. Sok tinggal ku ibu ku bapak. Aya nutos kantos traveling ke luar negeri. Aya nu hulang-hulang sisi walungan. Moal aya Pak. Di urang mah aya keneh. Ngaharulang sisi walungan nepikeun ka magrib. Sok di mana? Eta teh bahagia eta teh. Di sawah kita coba Bu, sok di mana ayah ulang-ulang di urang mah alhamdulillah teh eta nikmatna teh ya. Jadi kalau kita mencari sesuatu tidak akan lebih dari itu, tidak akan lebih dari itu ya. Penting ku bahagia dah kan ini dari dalam dulu kan, itu dari dalam dulu. Asyadah itu kan asyadah, makanya di sini yusya'id. Nah musyadah itu jadi gambarannya seperti ini. Lihat Pak, ini apa? Kalau Bapak Ibu lihat singa dengan monyet itu beda Pak. Monyet itu selalu patuntun suami istri itu. Dia kemana-mana ke monyet dan dia tidak pernah lepas. Mohon sok ningali monyet. Monyet malah lamun jantan dengan betina begini Pak. Sok tinggal. Ibu di kebun binatang tinggal. Monyet mah kalau ada kera itu turun dari itu di kebun itu biasanya begitu. Itu kera itu begitu. Tapi singa mah teu cuek. Singa cuek. Laki-lakinya di sini, betinanya di sini, cuek Bu. Tapi untuk membuktikannya gimana? Lempar dengan batu betinanya. Kalau ibu bapak lempar monyet yang betinanya, itu monyet yang jantan dia lari dan dia tinggalkan istrinya. Itu betul. Ini asli Bu. Anatomik hewani begitu. Tapi kalau singa enggak. Walaupun dia cuek, tapi begitu dilempar dia istrinya, dia langsung jaga istrinya dan dia akan terekam orang yang melemparnya. Itu singa begitu Pak. Paham? Ya. Udah itu manya teu kaharti nu kitu. Mohon. Saya sampai ditanya, "Ustaz, kenapa Ustaz mah tara katingali mamawa bojo? Da Ustaz nu sanes mah ditungtun-tungtun bojo teh." Jawabannya adalah itu. Iya. Jawabannya adalah kalau isi saya diganggu, saya akan maju daripada kikiran. Kenapa? Karena maaf, bukan tidak boleh, silakan, tapi jangan berpikir ke sana. Ada kemungkinan dia kekosongan jiwanya sehingga dia tidak mau pisah dari pasangannya. Begitu, lagi kosong jiwanya. Orang yang isi jiwanya, suami kerja, dia ridhoi kan? Suami kemana, dia ridhoi karena dia tidak kosong jiwanya. Orang yang kosong jiwanya, dia selalu ingin ditemani. Ayah, bunda, ayah nanti malam pulang ya. Bunda tidur aja duluan. Oh nggak bisa ayah, bunda harus tidur bareng sama dirimu. Coba kenapa? Salaki lila keneh balik negara. Urang silakan bunda kalau ngantuk tidur. Aku nggak bisa. Aku tidak bisa tidur tanpa dirimu. Ini asyariwe hirup gitu. Hatu bu ari tunuh mah ngagoler we atuh. Ngadaguan salaki jam 1 kumaha lamun teh balik deui. Ya meninggikan enggak aku akan nunggu. Umar bin Khattab itu hebat. Beliau itu kalau keluar rumah, dia lihat istrinya tidur, dia selalu mengizinkan, silakan kamu tidur duluan. Kenapa? Kamu capek ngurus anak dan rumah tangga, jangan nunggu diriku katanya. Umar mah Pak dugikeun kaki lamun anjeunna uwi di luar we lamun tos dikunci ku bojona, tara ngagugahkeun bojona. Kenapa? Dia tahu bagaimana kejiwaan istrinya. Begitu. Ya enggak bisa tidur tanpa dirimu. Pret. Iya.
Ya, bade tuang ibu lapar mangga we. Bu, ada kenapa? Ada waktu-waktu yang kita itu perlu, ada waktu-waktu yang kita harus share. Kita bisa manage diri kita sendiri, ya. Nggak apa-apa Bu. Saya ngomong ini kan real, manusia itu seperti itu. Itu patarasan. Allah sakit ya. Dugi kata Bu sabaraha ya. Lah. Alhamdulillah ieu ka ustaz teh masihan beban sanes THR. Ya, saya salahnya kan we heula. Mangga bilih aya nu kahampangan kala luar. Laras ieu mah da bil da ustaz ge hoyong kahampangan. Da urang kan bagus itu kan, supaya tidak dehidrasi. Ya, tuh aya keneh. Sok ka dieu we kempelkeun. Basyar al-basyir, pabashirhum. Kenapa pakai basyar? Ada sesuatu kebahagiaan yang langsung terasa oleh kulit, nyeredet ka dieu. Ibu kenging door prize ya, kenging surprise itu langsung kan? Alah, ibu kenging umroh. Di mana? Ieu cenah anu ngaumrohkeun, syeredet ka dieu. Pabashirhum. Wah, enak ke sini. Nah, itu kebahagiaan itu beda. Kebahagiaan. Bunda mau kemana? Mau pengajian. Kemana itu? Ke Asyifa. Nih buat jajan 2 juta. Syeredet ka dieu. Ya, kena ingin ima contoh we ieu nya. Do nyeredet ka dieu Bu. Da eta jalan Pak lancar jalan teh. Jeung jalan teh cararaang. Mau duit 2 juta cararaang jalan teh atuh. Nya. Ningali supermarket asa mararuka warung teh. Jadi jula eta da tuh babasir itu mah udah gitu. Bunda mau kemana? Mau pengajian. Tah itu keur jajan 2.000. Jol leng ka dieu. Pararoek jangan asarari nyul tah gitu kan orang bisa mendiagnosa. Makanya Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Kimiyatus Sa'adah, bagaimana kimiawi kesaadatan atau kebahagiaan itu kan di proteksinya di diri kita, bukan di luar ya, bukan di luar. Bikin saklar kebahagiaan di dalam, kata beliau, jangan di luar. Kenapa? Karena kalau saklarnya di luar Anda akan rugi. Kalau punya uang bahagia, tidak punya uang harus bahagia. Orang mau boga duit tunggu bahagia teh bukan kudu sarua. Naon margina saklarnya ada dalam diri kita. Saya santai aja begitu. Begitu betul Bu. Makan dengan apa? Santai. Nu aya we tuang, nu eueuh entong. Nya udah neangan nu eueuh coba. Teh teu ayeuna usum lebaran gitu nya da keler teh, teu meunang dibuka ke lebaran kabehanana. Masih aja yang kue eta engke sia lebaran. Dicarek eta budak. Salaki hayang kue dibere nu tutung. Tak ieu nu tutung. Dia cing atuh ibu atuh jeung pasihan we atuh nu eta da mana non geus asaan heula nu tutung. Nya moal ngeunah da tutung atuh. Ya, eta mah diselasi ban Bu eta kue. Diselasi ban diteuneun hanapeun rispak. Bakating ku hayang lebaran eta. Nah meuni asara ripuh hirup, erek bahagia kumaha tuh lebaran ge kue wae tinggal dipengpek. Iya kue wae tinggal di kerangkeng atuh cek kue teh. Nah, abdi teh dijieun tapi teu meunang di dahar. Biarkan aja kalau maunya hari ini, hari Kamis besok. Sok buka we teu naon. Engke dina poe pas lebaran teu aya anu CF keun bae da katuang. Kabeh di kana lebarankeun, ngabrug-brug lebaran tungna. Pak teh hayang kue teh kamari hayang lagi. Ayeuna mah geus hoream. Tuh begitu. Betul ini Pak, ini kan enteng kan kimia namanya, Kimiyatus Sa'adah kata Imam Ghazali, yang kecil-kecil tapi itu seperti ya, ada keluarga yang dia makannya saja dijadwal. Senin jeung ieu, Salasa jeung ieu, Rebo jeung ieu, Kemis jeung ieu, nepikeun ka Minggu teh dijadwal patuang teh. Salakina hayang jengkol poe Rebo. Mah hayang goreng jengkol, engke Rebo mah teu aya. Jengkol mah Jumaah. Kudu ngadaguan Jumaah. Atuh panggorengkeun we poe Rebo atuh ibu ngara bahagia ieu mah. Engke Jumaah, mamadah yang ayeuna Jumaah pokona mah. Jadwal jengkol Jumaah. Wah eta mu Kemis maot we. Ya itu udah tidak tahu kita kan ya. Udah kasih aja nggak apa-apa. Nya Pak salerna mah jadwal mah Jumaah ieu teh jengkol teh. Ngan mama mau yos ngara bapak bahagia sok dipanggorengkeun beres. Kan begitu. Ya, jadi jangan sampai overthinking lah dalam hidup ini supaya bahagia. Jangan overthinking, Bu. Tong sakali tong ieuting. Ini asa riweuh gitu kan. Ya, arah renteng tadi teh mun enggak ateul garo tos sakitu hirup mah. Ya, dan yang terakhir ada faiz. Ashabul jannah humul faiz, yaitu mereka akan merasakan double measure. Bagaimana orang kebahagiaannya dilipat gandakan oleh Allah di surga. Tak iya bangke. Mata puncak kebahagiaan Idul Fitri betul kan? Ada yang tahniah minal aidin wal faizin, ya. Walaupun sebetulnya taqabbalallahu minna wa minkum yang paling ini. Tapi ada juga. Kenapa? Karena kebahagiaannya luar biasa. Makanya maaf Bapak Ibu. Apa sumber kebahagiaan itu?
Yang pertama ad-din agama. Orang tanpa agama tidak bahagia. Betul Pak, orang-orang ateis itu siga nusarnang tapi dia tidak tenang hidupnya. Orang ateis mah lo bakasir. Tahu Firaun? Firaun lebih dari ateis. Dia itu tidak percaya Tuhan plus mengaku dirinya Tuhan. Apa penyakitnya? Anxiety disorder. Firaun punya kecemasan berlebih dan dia tidak bisa tidur selama 400 tahun. Tidak tidur. Itu yang membuat Firaun mengaku dirinya Tuhan, karena dia la ta'khudhu sinatun wala naum. Tuhanmu Musa tidak pernah tidur dan tidak pernah ngantuk. Aku pun sama katanya, tidak tidur dan tidak ngantuk. Firaun 400 tahun ku Allah Pak. Teu bobo kitu we Firaun. Kenapa? Karena dia anxiety. Dia kecemasan berlebih. Buat apa? Karena apa? Tanpa agama dia. Tanpa agama. Makanya orang yang beragamanya bagus, dia akan mencari ketenangan, bukan mencari kesenangan. Cing tenang we, da ngaji mah tuh kudu capek Pak. Lamun ibu bapak pengajian capek, ada yang sesuatu yang hilang, itu aja. Pengajian itu bahagia. Ya, makanya biarkan, yang penting rileks. Bikin orang senang dulu ngaji. Jangan dulu dibebankan beban apa dalam materi, supaya mereka senang dulu. Alhamdulillah, ini kan jamaah dari mana-mana. Dia bahagia dulu ketemu kita. Oh, rangke mah ngawas teh kaditu nih arah renteng. Enteng agama mah Pak. Nu berat mah pikiran seusad ge. So geura tingali. Ibu punten nya, urang lamun teu saum kan kumaha gampil. Pidyah kodo enteng nya. Kan begitu. Salat teh tiasa ngadeg calik. Lamun teu calik ngagoler. Sakitu. Ngagoler teu bisa salat keneh kumaha? Tong waka di can maot mah joli salatkeun bari ibu. Ya, kan we samampuhna kan gitu. Manis tata aminkum. Nah begitu kan, agama itu mudah. Makanya maaf ya, nanti kalau Idul Fitri temui dulu orang-orang hidup, jangan mendahului menemui orang mati. Orang mati belum tentu butuh kita, orang hidup butuh kita. Iya mah abring-abringan kanu marawat heula. Betul ini Pak, saya nggak ngomong aja. Kenapa? Agama yang ngatur begitu. Ziarah bisa kapanpun, tapi orang hidup menunggu kita di Idul Fitri itu loh. Mereka nunggu kita. Mayit mah teu butuh THR. Siapa yang butuh doa kita? Orang hidup. Punten Pak, buati ngandung geus maot geus bahagia manehna di ditu. Urang nu can bahagia. Mereka sudah apa? Makanya ibu, kenapa? Karena kita itu bukan berkunjung ke kuburan, tapi kita berdoa orang yang ada di alam kubur. Itu bedakan. Karena kuburan dengan alam kubur berbeda. Orang yang dikubur di sana belum tentu alam kuburnya itu. Makanya berdoa di mana saja bebas. Komo urang teh hanas ngadoa di luhureun eta, pek teh nu ngabejaan, Bapak. Nu mana teh? Ibu ieu itu palih ditu salah ngadoana ge. Ya hanas di haluhuluan kuburan nu eta tuh kan. Kok lamun salah? Apakah orang yang meninggal di luar negeri, yang kemarin meninggal di Matla, yang kemudian dikubur di Paki, itu gimana? Ya udah berdoa dari sini. Allahumma lahu warhamhu wa akrim nujulahu wa wasi madkhalah. Itu berdoa. Kenapa? Kita berdoa kepada mayit yang ada di alam kubur, bukan yang di kuburan. Temui dulu yang hidup. Jangan menemui dulu yang sudah meninggal. Walaupun maaf, jangan tersinggung. Saya tidak melarang berziarah. Berziarah silakan. Hebat kata Nabi juga mengingatkan kita mati. Tapi jangan sampai orang yang hidup menunggumu kau terlantarkan dulu. Ustadz apa di mana? Ada yang konsultasi ke saya. Seorang ibu, dia nyeri hati kumurang kalihna. Dia baru ketemu dengan ibunya di hari kelima di Idul Fitri, karena anak-anaknya keliling dulu ke orang-orang mati. Nyeri hati Ustadz, pun anak senang mila anu maut mama di bumi we ngadagoan. Di hari kahiji teh sugan trek norojol. Dia datang hari kelima, sudah beda lagi suasana kebahagiaannya. Ini hebat ini. Saya bisa ngomong begini karena ada yang curhat. Kalau tidak ada saya juga tidak tahu. Temui dulu yang hidup. Mang nu araya keneh rai raka sok keun we engke dan nu ngantunkeun mah engke ge iraha we didoakeun ku urang bebas. Ya, coba gitu. Dan jangan berdoa diluaskan kuburannya. Da kuburan mangan sakitu atuh. Diluaskan alam kuburnya. Jeung ayeuna mah Pak atuh da kuburan teh lain ngadaroa ngadon di paroto, nyieun status. Jetrek begini. Alhamdulillah tahun ini bisa mengunjungi kuburan ibu saya. Cek indungna teh di jero keur hirup matara gitu. Nah itu. Maaf Bapak Ibu ya, jangan ini. Ini saya tidak melarang, silahkan. Bagus ziarah itu. Tapi Idul Fitri temui dulu yang hidup. Nanti setelah itu beres baru. Silahkan. Tahun kemarin saya bawa ibu Pak. Urang ningali apa yuk ziarah nya hayu cenah mage da pohodi kuburanana nu mana tuh di kampung mana hilap punya da teu ngangeunna naon panya ukur ieu we batu hungkul gitu hilap deui manu palih mana kuburan apa teh nya pohodi cenah tanyakeun cenah ka si emang raina emang teh emang lagi maot sarua mu kumaha naroskeunana atuh cenah da hari teh cenah gigireun si emang di kuburan da pan si emang lagi maot atuh cing teh mak kumaha cenah kebahayu ucusna belah dieu asana beudeuk ke tangkal ieu tok supak geus bingung kuburanana Bu bakating kotos lami
tangkal ieu tal ieu lagi tos teu aya di miliaran tangkal eta tunggu lagi tos teu aya paling mana atuh Pak atos we ngalangkung we assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minina wal mu'minat toh saya ngalangkung sakedap wios dapun bapak mah aya di alam kubur sakitu we da kuburan na bingung paling mana ditaroskeun teh kanu ngajagi kuburan ari kuburan pun bapak paling mana hilap deui cenah satu pohon nu ngurusna ge tah kitu Pak kartos panginten punya ieu sanes ngalarang mangga sok bade ka kaluburan teu nanaon nang kudu ngemutan urang bakal maot tak eta agama nu kahiji ku agama mah indah insyaallah endah soga sobutnya endah begitu ya. Dua sumber kebahagiaan yang kedua adalah apa? Rizki karena rizki itu pas sifatnya bahagia maka mencarinya harus bahagia dan mengeluarkannya harus bahagia supaya Allah ganti dengan bahagia itu aja rumusnya gitu punten Pak lamun bapak milayan rizki tong rudat engke si rizkina sok rudat sakitu we iya dari rizki mah kitu lamun dibawa rudat bu ngaluarkeun lagi kalau dia mencarinya bahagia rizki mah loba duitna mah ngan rudat neanganan da rudat duit teh Pak rarudat dari sifat rizki itu apa sifat rizki itu bahagia itu makanya rizki mah model hayam lamun diudag-udag hiber lamun diawur bakal ngariung sakitu we eta rizki hayam mah awur tong diudag-udag mah hibar lah hayam mah ieu mah ngudag-udag rizki awur ngarangke sarumpi ngariung lah begitu kan begitu dari rizki mah kudu bahagia saya ngaji di mana-mana harus bahagia kenapa supaya rizkinya bahagia dikeluarkan buat keluarga bahagia Allah ganti kebahagiaan lagi coba ke pengajian rudat makan dina mimbar da eta amplop ge budak tuh amplop ditinggali teh wah asa weusian lah iya nangis poek begitu kan Ibnu Daqiqil Id itu kemudian apa dia ngomong di mimbar Daqiqil Id kenapa orang-orang yang dengar khutbah dia kaget kenapa engkau menyebut-nyebut itu apa tadi ketika aku mau berangkat istriku berpesan hari ini katanya belum punya roti untuk Id kaganggu Pak tinggal dina mimbar nyebatkeun kitu we terus ya dari rezeki mah kitu sifatna atuh jadi lamun aya ustad geureun nerangkeun martabak eta aya pesen di imah nya papa kadenya uin hanya anak martabak teh sok kabawa teh di mimbar terus nerangkeun martabak ibu teh jeung bapak kudu sensitif ngadenge kitu teh pangmeulikeun martabak ya karena sifat rezeki itu begitu paham Bu ya ibu nerima rezeki dari supaya mempergunakannya bahagia betul dan itu nanti Allah kasih kebahagiaan luar biasa jadi mun masak lagi kudu bahagia ulah amuk-amukan ceplok nok deui wah da murang kali mah simpel artinya Bu murang kali mah simpel bunda sekarang saya sahur sama apa dengan dogmi sayang besok mie dog beres ya tinggal budak mah tinggal dibalikeun ngaran we tinggal di eta keneh ya harus bahagia begitu ya engke Pak punten Bu lamun ibu masak teu bahagia ririwit ka salaki kenapa karena emosi kita masuk ke makanan itu saya selalu wanti-wanti anak kalau Anda beli GoFood di luar bismillah dulu kenapa karena saya tidak tahu yang masaknya gimana bagaimana kalau dia itu emosinya lagi nggak enak itu kan masuk ke makanan Bu masak teh bahagia alhamdulillah ya Allah salaki teh ini beki plong hate teh tinggal pun bojo mah bager cenah tinggal mah bapak teh hoyong sop kaki da atuh kadiekeun duitna urang nyieun bere we 10.000 bae da salakina teh bojona teh da soleha atuh da anjeunna mah tararudet bae 10.000 goreng nyieun sop kaki ngadamel we Bu sop tinggal nyiksik ortol jeung engkol beres we sop teh carogekeun Pak ieu sop teh mana kakina anclomkeun suku tah ya iya sopna eta kakina kitu we da soleh da salakina ge soleh tuang we tuang we anjeunna ge tarasukeun ngamek ka bojona ba soleh bojona solehah salakina teh jeung sop eta jempol asupkeun ya langsung teh bojona Bu jeung kali Pak mama yang kebon binatang tos lami cenah urang moal lebaran teh tara kaderenten tinggal atuh cenah dina Google sabaraha mayarna tinggal kalau ini walaupun capek tapi sehat itu aja telat gumejangna entong telat atuh jadi masalah telat ya cok sawios mending keneh telat daripada henteu alhamdulillahnya Pak kan ya Pak toh da jeung usah lucu mah tong serius teh jelema serius mah babari gering sok eta nu garing teh nu serius teh orang positif bahagia Pak ya coba Ibu bari teu puasa geura bari riweuh puasa tara riweuh na leuwih tinu puasa
nya kita coba jeung nu maksa THR teh paraluasa teh urang mah alhamdulillah rek aya nu masihan mah enggak teu monya sama nu gaduh mobil pajero asli bade padedet di jero sarua di dieu mah ya sami gitu kan nya. Kenapa Bu? Karena itu Pak, ini kunci apa? Berada di lingkungan orang positif. Good vibes, good life namanya. Kalau ada lingkungannya positif, ada bari riweuh. Puasa tara riweuh. Urang mah alhamdulillah. Rek aya nu masihan mah enggak teu bahagia tuh. Tidak dipikirin enggak buat apa. THR itu satu, tuntaskan ibadah sampai akhir Ramadan. Haknya hiasi dengan zakat dan doa. R-nya adalah apa? Rayakan Idul Fitri dengan bahagia dan sederhana. Beres sakitu THR tah. Nya, sanes bingkisan. Duh dibuka teh hulu babi. Kumaha? Sarua dibingkis eta ge kan kita mah enggak. Itu. Asli Bu ya. Ibu merasakan sendiri ya. Alhamdulillah. Taraweh terakhir begitu beres taraweh terakhir ngemplong eta mah. Begitu ngemplong Pak taraweh terakhir buka mukena teh. Alhamdulillah ya Allah. Tamat taraweh ni bagja teh hayu bahagia. Isuk moal taraweh deui kitu. Nah, sing teh jadi kitu tah. Jadi berada ada good vibes good life ya. Bahwa kalau Anda ada di lingkungan yang positif, maka hidup kita akan positif dan itulah sumber kebahagiaan. Kemudian yang keempat, kata Imam Ghazali, dimudahkan untuk melakukan kebaikan. Itu kebahagiaan Pak. Jadi Ibu, Bapak aya jalan we rek migawe HD teh. Batur mah rek migawe goreng Bu, jalan teh balabari teh. Urang mah rek migawe HD. Eta geura bade ngaos, angkot tos teu aya nu aya bade ka mana Bapak? Bade ngaos ka dinya. Ka dieu ngiring jeung abdi tuh. Tah eta niplong. Kebahagiaan itu kadang-kadang begitu. Saya tidak tahu Pak, kalau di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi itu ada kenceleng. Itu saya yakin orang tidak mungkin memasukkan yang paling murah itu. Dan itu mah aya kenceleng atuh. Sok di Masjidil Haram, Masjid Nabawi aya kenceleng kabayang eusina sakumaha. Ya, apalagi kemarin 3 hari yang lalu itu kan stuck, nggak bisa jalan Pak yang tawaf. Kan hampir 3 juta lebih itu tawaf itu. Sampai begini, 15 menit tidak jalan. Setelah diurai baru bisa jalan lagi. Ini membludak sekali. Hoyong uninga pangaos umroh bade berlebaran itu di atas 50 juta. Dia tidak perlu kenceleng. Dari pisah saja udah beres. Kan begitu. Di urang mah kenceleng teh lancar. Unggah ajuru kenceleng teh. Di ditu kenceleng, papulit kenceleng hungkul. Nya. Yang begitu dibuka teh gambar monyet. Loloba teh. Tara aya gambar presiden mah hiji-hiji we gitu Bu. Ngelolobana monyet we gitu. Jeung anu mawa bedog. Ya, jadi tah eta bedana teh saeutik. Nah, jadi itu Bapak Ibu ya. Jadi Ibu lakukan kebaikan itu gampang bisa. Ya digampilkeun we gitu ku Allah teh. Ni bagja teh. Aslina saya bikin pesantren juga Bu, ini asa gampil Pak. Gampil teh ku Allah digampilkeun. Padahal duh ya Allah ya teh sakieun ya biayana tapi alhamdulillah kieu naon bagja itu Pak, bahagia gitu. Ya, jalmi mah hese Bu punten. Da sepuh kapungkur mah tinggal imah teh baradag jeung tanah teh lalega atuh. Beas tara meuli Bu. Sepuh kapungkur tara meser beas atuh da. Teh meuni sarehat diginingan. Ayeuna mah imah laleutik, tara boga tanah. Beas geura eueuh nu mere. Teh gitu. Punten, kapungkur mah pangantunkeun teh sarenyum atuh ya Bu. Ini sepuh kapungkur para pusat teh meuni bareng ras teh. Kenapa? Karena paparhatun indaliqa'i rabbih. Dia bahagia bertemu dengan Tuhannya. Ya, dia bertemu dengan Tuhannya bahagia begitu. Mata karek mawa teh ulah rudet. Ya marek kapungkur aya pa nu garade hutang teh aya kapungkur mah. Da sepuh kapungkur mah nya ge tinggal budak loba da teu garade hutang, teu garaduh hutang kapungkur mah. Mah gaduh samatan teh apa tuh mah alhamdulillah kaurus budak ge. Jadi bade ngantunkeun teh plong teh. Nih, ieu mah rek maraot teh rarudet karung geura Pak. Engke teh di akhirat teh kerung we. Ya kan Allah itu kan membangkitkan sesuai matinya kan. Ini sesuai matinya begitu kan. Aya Bu kapungkur ngangesegeun ker. Henteu ngangeseng sarang kaung. Gareulis biasa. Ieu mah tapi urang teh ka klinik wae tapi rarumeuk rek maot teh. Nya karena apa Bu? Ini inner game. Nah, inner game namanya. Kita harus bisa memahami inner game kita. Kita bisa memperbaiki di dalamnya dulu. Nah, seperti itu. Saya kira itu ya. Maaf, saya sampaikan materi ini agar Allah memberikan kebahagiaan di akhir Ramadan ini. Insya Allah. Babari rizkina, sokra. Gampil milikna Bu. Namun bahagia mah dari rezeki mah tina bahagia sakitu. Namun rudet mah tiasa. Namun tiasa. So pilarian kunci. Kunci leungit da teu kapanggih ke rudet mah.
begitu tenang, begitu sholat polah didinya kapanggih ya. Tapi eta mah lain sholat ngan kunci, tapi sumber ketenangan. Huwallazi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Assalamualaikum. Punten pun incu tos kecanduan ku HP tiasa henteu diobati ku hipnoterapi, nyuhunkeun saran petunjuknya. Kecanduan itu harus ada ciri-cirinya. Pertama, dia tidak mau minum. Kalau dia sudah tidak mau minum air putih, itu bisa kecanduan. Yang kedua, dia minumnya air gula terus. Nah, itu akan cepat kalau kecanduan, kalau orang pakai HP. Ya, begitu. Yang ketiga, dia tantum. Jadi kalau dia diambil ngadak. Wah, gitu tah. Itu. Jadi belum tentu kecanduan, belum tentu. Jadi nanti harus ada diagnosa medis kalau dia kecanduan. Paling ketara satu, dia nggak bisa minum air putih. Yang kedua tantum, yang ketiga tidak bisa tidur. Dia malam dijadikan siang jadikan malam. Nah itu biasanya udah adiktif namanya. Adiktif. Nah kecanduan seperti itu ya. Nanti lihat aja. Ustaz, bagaimana kalau anak banyak megang HP? Sebetulnya anak itu nggak terlalu banyak megang. Yang banyak megang itu orang tua. Nah budak mah nyapeng HP. Nah balik sekolah jam 3 pan urang mati subuh. Kan beda megang dengan kecanduan, kan beda. Cuman megang begitu kan, kita juga kebutuhannya ada. Buat apa ya? Saya juga bawa ini biasa. Tapi apa? Satu ya, banyak minum. Makanya Ibnu Taimiyah dalam kitabnya belum menyampaikan bangun tidur itu langsung minum dulu, jangan dulu pegang HP. Minumlah dulu 1 gelas air putih untuk menetralisir elektron dalam tubuh kita yang berlebih. Tapi orang rata-rata gugah boba muka naon tah eta nyangan casan, minum dulu gitu. Udah, nanti mau pegang mau tidak itu nggak ada masalah. Bagaimana cara untuk menumbuhkan kepercayaan diri? Jangan dibebani aja. Pede itu hilang karena ada tekanan. Kalau tidak ada tekanan dia pede. Yang kedua adalah self improvement. Lihat kelebihannya apa, jangan dilihat kekurangannya supaya dia percaya diri. Ya, makanya Ali bin Abi Thalib menyampaikan, jangan ajarkan burung berenang, tapi ajarkan burung terbang. Karena burung diajarkan berenang, nanti dua-duanya hilang kepercayaan dirinya. Ya, entong dileskeun pelajaran nu beureum. Leskeun mah pelajaran nu sae. Matematika beureum tong dileskeun. Bahasa Inggris beureum tong dileskeun. Naon anu beunteun salapan leskeun ngarah budak kiber. Nah kitu we. Ya iya. Ayeuna kumaha lamun beureum kabeh? Nya, beureum kabeh kumaha? Nya. Jangan itu aja. Ibu nomor salapan tahfidna, disuruh dia jadi tahfid gitu aja. Agamanya bagus 8,5. Itu leskan itu. Yang jelek jangan dileskan, nanti ngikutin sendiri. Apakah benar menghayal itu tidak disukai oleh Allah? Karena saya pernah mendengar seorang ulama mengatakan Allah itu tidak suka kepada hambanya yang banyak. Betul, tapi ada dua. Yang tidak boleh itu tuksirul lau. Fa inna kasratal lau tubtahu abwabus syayatin. Lau itu adalah menghayal tapi kosong. Tapi kalau menghayal isi itu namanya bermimpi. Bedakan ya? Bedakan. Jadi kalau dia berhayal itu kan kosong. Dia tidak ada power apapun, begitu. Dia itu kalau bermimpi itu boleh. Saya bermimpi ingin jadi ini, silakan. Karena dia ada kekuatan dalam dirinya untuk sampai ke sana. Saya dulu lagi masa antren, itu ustadz lagi nerangin Ka'bah. Saya begini, mudah-mudahan ya Allah, saya suatu saat bisa ke sana. Nah gitu. Karena bedakan Bu, melamun itu, berhayal itu dia body language-nya tidak gerak dan matanya dia satu arah. Tapi kalau dia itu bermimpi enggak, dia itu bergerak dan tidak satu arah. Jadi kayak pemiaya, nah itu berhayal. Tapi kalau bermimpi gini, nah itu dia ada gerakan, body language-nya bergerak. Itu bedakan ya. Itu bedanya berhayal dan bermimpi. Tapi lamun rek ngalamun, cing gede sakalian da eueuh. Lu sen lamun abdi gaduh artos na 50.000 leutik teuing, sok ke 2 miliar da eueuh duanana ge. Ya, da teh aya duanana ge. Ustadz, tadi kata Ustadz, salah satu tujuan hidup manusia diciptakan oleh Allah adalah sukses dalam beribadah. Pertanyaannya bagaimana bentuk dalam sukses dalam beribadah itu? Atiullah wa ati Rasul, dan tidak memberatkan Anda, begitu aja. Ya, jangan memberatkan. Ngaji Quran 1 juz berat, 1 ayat aja. 1 ayat aja, ya. Sayat ke berat keneh, cekal we Quran. Ya, berat kene Ustaz cenah nya atuh minimal Quran gigireun urang bari sare. Sakit we. Da gampil. Ya, nanti ketika Anda meninggal Quran berada di pinggir kita kan, walaupun kita belum pernah buka kan gitu. Kenapa Ustaz kita sudah sedang melakukan ibadah-ibadah sunnah-sunnah Rasul, tapi semangatnya itu kalau kita bareng sama teman-teman, kalau sendiri biasa-biasa aja. Bagaimana caranya bisa ikhlas dan istiqomah? Iya, terus aja sama teman. Iya, jadi terus aja sama teman supaya semangat, ya. Kan ini kan masalahnya itu. Semangat itu kalau ada teman-teman, ya udah terusin.
Alhamdulillah Pak Ustad tiasa tepang langsung sareng Pak Ustad abi biasa ngadangukeun cenah Pak Ustad teh dina YouTube sambil nyetrika ari di dieu sambil masak ari di dieu ibu bari nyetrika teu dinten ayeuna papanak sareng Pak Ustad meuni atoh Pak Ustad cenah komo upami engke papanak sareng Rasul di akhirat pangintennya mangga we Bu ti payun nya ari sareng Pak Ustad mah atos kan nya. Salam Pak Ustad ti abi anu unggah dinten ngadownload Pak Ustad ngadownload YouTube. Kadang ngadownload Pak Ustad gitu banyak Ustad di-download ari ibu. Ya, sing sehat Pak Ustad alhamdulillah nuhun pedoana nya. Kana wios lah. Kedah. Iya. Saya meuni asa kasep. Laras ditinggali teh nini hey, ada baik teh anu ngora mata rain nyebutkan gitu Ustadz menyusui anak laki sampai dengan perempuan berbeda. Bagaimana kalau punya anak kembar laki-laki sama perempuan kembarnya, apakah menyusuinya harus dibedakan? Tidak, karena sudah disiapkan oleh Allah bahannya ya, sudah disiapkan oleh Allah bahannya nyata sakitu tegada di pikiran gue ibu. Usaha diurang rame-rame di Jepang sepi. Di Jepang diurang mah rame, di Jepang mah sepi. Sahata konten teman di Jepang sepi dan di Jepang sepi. Terasa mah di Jepang sepi. Apakah pemuda yang di Jepang itu megang melang sakit? Orang Jepang sapertos kurang hihihi gitu. Tinggal we Jawa siri we hihihi nya duka atuh ari. Mikiran urang Jepang. Lain jeung mikiran urang Jepang. Ieu ge dirina sorangan ge bingung nulisna. Mana tulisan lagi Pak Belit. Sok alhamdulillah kumaha? Di urang mah rame sorannya, di Jepang mah sepi. Oh gitu. Saya tahu melihat dari konten teman saya di Jepang itu kenapa seorang rame. Karena di Jepang itu katanya diwajibkan membaca 6 jam sehari. Oh. Oke, sehari. Apakah program itu bagus sehingga di Jepang sepi kan? Nah, bagaimana itu menjawabnya? Oh apakah gitu. Pemuda Jepang atau belita itu di Jepang itu sepi sedikit atau gimana? Orang-orang makan rame gitu. Ya. Apakah program membaca 6 jam sehari itu bagus? Oh gitu ya. Oh, alhamdulillah jadinya. Tuh kaos ku siam. Tulisan dokter turun teh. Mohon dokter ieu mah tuh dah. Tulisan dokter ieu mah. Laras ieu mah tinggal saya tulisan dokter ieu mah. Apakah bagus 6 jam membaca gitu kan intinya? Karena di Jepang itu sepi karena disuruh membaca. Di urang mah rame. Ya patarosanana hoyong rame hoyong sepi. Membaca itu tergantung tingkat intelijensinya. Ada yang dia sanggup 2 jam, beda-beda. Tapi jangan juga tertekan, jangan aneh. Kenapa di Jepang banyak yang bunuh diri juga? Karena tekanan hidupnya lebih berat. Dan itu target hidupnya duniawiyahnya luar biasa. Ya, makanya sekarang banyak masjid-masjid yang didirikan di sana karena sudah mulai ada pergeseran nilai. Karena apa? Karena mengikuti arah yang pertama mengajarkan di Jepang orang tua lansia dibunuh itu di Jepang, Pak. Iya, Jepang itu dulu kalau ada orang yang sudah lansia itu dibawa ke hutan dan itu disimpan di tengah hutan, itu dimakan serigala singa itu dan anaknya pulang. Dan itu ternyata sekarang sudah mulai dihapus setelah ada ajaran-ajaran. Jadi baca mah tergantung kemampuan kita ya. Mudah-mudahan diurang besok. Resep maca. Ya, terakhir ini. Mendengarkan musik bersenandung kadang bisa membuat hati menjadi gembira. Hormon dopamin timbul. Tapi jadi polemik juga. Menyanyi itu mengundang setan. Nah, ini kan berbeda. Mengundang setan dengan dia bersenandung kan beda. Rasul itu kan kalau ada yang menikah dia ini. Nah, dia pukul rebana orang itu kan cuman untuk dirinya shelf gitu namanya. Masalah nanti mengundang setan dan tidak itu efek ya. Jadi bukan musiknya, bukan lagunya, tetapi efeknya. Kenapa? Karena setan mah keur anu teresep musik ge aya. Dan jangan dipukul rata. Wah, musik ini begini. Coba Bu, Ibu Bapak ini sedikit. Setan tidak akan masuk ke rumah kalau di sana ada gambar atau ada anjing. Pertanyaannya, malaikat bukan setan. Malaikat tidak akan masuk ke rumah kalau di sana ada gambar, ada anjing,
ada musik. Pertanyaannya begini, kalau malaikat ingin mencabut nyawa, malaikat jadi mual kusaba aya gambar, kan begitu. Baralik deui malaikat teh naon eta aya gambar, cik Allah teh na baralik deui sisina eta aya anjing, atuh geus ngarah panjang umur naragokeun anjing. Kan begitu, itu kan logiknya begitu. Maksudnya malaikat yang mana yang tidak akan masuk itu? Lalu gambar apa? Kan harus ditelusuri, harus dikaji itu oleh para ahli. Yang gambar itu Anda sembah, maka malaikat tidak akan masuk. Kedua, malaikat naon? Dengan Ijroil mah tetap asup. Balik di malaikat penyabut nyawa masuk tetap, malaikat menurunkan rezeki tetap masuk. Ini juga sama logikanya begini. Setan itu musik mengandung mengundang setan yang mana? Lagu yang mana? Kalau lagu-lagu yang berbau syirik baru dan merusak akidah baru. Tinggal Pak, budak anu bobogohan mah das loloban lagi bahasan lagi syirik lamun kusip gering ditelusuri mah. Aku tidak bisa hidup tanpa dirimu, sopan. Kan itu sudah ada unsur itu. Tapi kan ini mah ungkapan cinta atuh nu kitu mah. Tanpa dirimu aku tidak bisa panjang umur. Naon urusanana? Panjang umur jeung cinta. Kenapa itu ungkapan. Jadi efeknya gitu. Efeknya aja. Kalau ininya mah insyaallah. Yang penting tidak mengundang unsur-unsur yang menyimpang. Saya kira itu, kalau ada yang tidak setuju nggak apa-apa. Cuman ini pandangan saya saja. Ibu, Bapak, saya kira itu cukup ya.